kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ lɛr banɛ jɛ liŋ. Ca lat ɛn ɣöö ci dec ni ti cop kɛ ku da̱ŋ dhieec, kä South Sudan People Defense Force. Cikɛ thia̱a̱c cikɛ wä kä SPLM-IO rɛy wec kä Unity State. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Ŋut kɛn kɔn wä nhiam, mi ji̱ ram ɛ jadid kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n, bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn, tin go̱r kɛ liɛŋ, ruacni kɛ thoŋ nɛɛni ti naath. Kɛ ŋäc kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy Nuääri, cu mɛni rɛy wec kä South Sudan, banɛ kɛ liŋ kɛ thok naath. Go̱rɛ bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Ca lat ɛn ɣöö ci dec ni ti cop kɛ ku da̱ŋ dhieec kä ti la South Sudan People Defense Force, kiɛ dec ni Salva Kiir Mayardit, cikɛ thia̱a̱c cikɛ wä kä SPLM-IO rɛy wec kä Guit County. Ca lat ɛn ɣöö tuɔɔk thia̱a̱cdiɛn kɛ jiɛc la̱t kä mɛn thia̱a̱c kɛ kɛ, lat kɛn ɣöö ci kumɛ South Sudan, cɛ malɛ ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2013, cɛ jɛ luth, kä cɛ malɛ mɔ cɛ jɛ däk, kɛ ɣöö cikɛ SPLM-IO ma̱k gua̱thni ti ŋuan. Ca jɛ lat inɔnɔ. Ca lat ɛn ɣöö kɛn dec ni tin ci thia̱a̱c tin ci jiɛɛn kä South Sudan People Defense Force kä ci wä kä SPLM-IO te rɛydiɛn kɛ Colonel Lieutenant, Colonel, ni ti cop kɛ 8, kɛ Captain ni ti cop kɛ 22, kɛ First Lieutenant ni ti cop kɛ 82, kɛ Second Lieutenant ni ti cop kɛ 44, kä cop pek dec ni diaal in kɔn in ci thia̱a̱c cop kɛn naath, kiɛ dec ni ti cop kɛ ku da̱ŋ dhieec, wi̱cdɛ wäl bäkɛl ca jɛ lat inɔ. Ci ram ɛn la SPLM, kiɛ SPLA-IO Sector 2, ram la lɛri kalat, wut in cɔal kɛ Kerbino Yai Pazal, cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk, cɛ tekɛ naath ti ci thia̱a̱c, ti ci wä rɛy kumɛ kä SPLM-IO, kä naath tɔ kɛ dec ni, ca jɛ lat inɔnɔ. Kɛ ko̱r ɛn tuɔɔk rɛy wec, kä Unity, kiɛ kä Bentiu, rɛy wec ɛn wi̱ni, ca lat ɣöö tuɔɔk, kɛ run waŋ kɛ tha̱a̱ŋ ŋuan, kɛ cäŋ 28, kä pay 11 ruɔ̱n 2023. Ɛn ko̱r ɛmɔ cɛ kɛ näk mɛni dec ni ti di̱t, ti kua̱r, ti luɔ̱th kɛ lo̱ŋ kiɛ ti ca ka̱m luth. Kä ca lat ɣöö ram ɛ da̱a̱n ɛn naŋ ko̱r ɛ wecin wi̱ni, kä Bentiu, kä Lɛr, kä Kai Gai, ca lat ɣöö, ram kɛl kiɛ general kɛl, mi ci thia̱a̱c kä cɛ wä kä kumɛ mɛn te Salva Kiir Mayardit te thi̱n. Kɛ kɔrɛ, cuɛ ko̱r cuɛ jɔw tok gua̱a̱th ëë kuɔlɛ jiɛn thi̱n, rɛy kumɛ kɛ SPLM-IO. Dee nar ni thiec jɛn ŋu mi la raan thia̱a̱c kä bɛ ko̱r bɛ jɔw tok gua̱a̱th in da̱a̱n jiɛn thi̱n, cɛ kɛ nath in kɔn jiɛn kä SPLM-IO, ŋu mi la kɛn SPLM-IO wi̱i̱ a yɔn mac kɛ jɛ nyɔk. Kä kɛ kɔr gua̱th ëëdan ci kumɛ South Sudan kɛnɛ la kumɛ la SPLM-IG kɛnɛ kumɛ la SPLM-IO ci kɛn mal ci kɛn tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2013. Kä ɣöö ba ko̱r ëë ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2013, mi ci naath cop kɛ ki̱thni ti kur da̱ŋ ŋuan, cɛ kɛ näk rɛy wec kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ko ca guic ɛn ɣöö ɛn ko̱r ëë ci tuɔɔk kɛ jɛn ruɔ̱n 2013, duɔ̱ɔ̱p dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛ ɣöö mi ca kuäär mi ji̱ di̱t ca jɛ kuany, kiɛ ca kua̱r ti ji̱ di̱t ca kɛ kuany cikɛ mɛn tämɛ, ti na, dee duɔ̱ɔ̱p ko ba mal ɛmɔ, ba jɛ la̱th lät ce̱tkɛ mɛn ca Unified Force, ca jɛ la̱th lät, duŋni ɣöö ka̱n kä ka̱m mɛc kiɛ ŋuan ɛn kɔn dee kɛn wec kulɛ gaŋ kɛ kɛ. Ca la do̱ ɛn ɛmɔ bɛ thuɔ̱k ɛn ni mi ca ci kumɛ South Sudan kɛnɛ kumɛ SPLA-IO, ci kɛn rɔ̱diɛn, mat kiɛ cikɛ tekɛ mal kamnikiɛn, ko mi kua kuäär in da̱a̱n in bi South Sudan bi jɛ ruac kɛ ruɔ̱n 2024 kɛ pay wär mi kua jɛ lo̱ kuany, bi South Sudan bɛ kulɛ ben gua̱a̱th malä mi da̱a̱n in go̱o̱r kɛ dɛr wä thi̱n. Ɛn täämɛ kɛ nath in kɔn in na̱k rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ nath in la Nuääri kamnikiɛn. Kɛ nath in kɔn in ti kɛ SPLM-IO riwdiɛn kɛ Nuääri. Kä nath in kɔn in jiɛn bä kɛ SPLM-IO riwdiɛn bä kɛ Nuääri. Kä nath in na̱k rɔ̱diɛn kɛ Nuääri bä. Gaat Nuääri buɔ̱m buɔ̱m li̱wkä. Mi nyuuth ɣöö kɛ Nuääri buɔ̱mdiɛn wëë kɛ mi thukɛ kɛ näk kɛ rɔ̱diɛn kamnikiɛn kɛ rɔ̱diɛn. Cieŋ ni mi la jɛ lat kɛ ɛn ɣöö nath ti ŋuan ɛn ɣöö mi ji̱ ram mi general, mi go̱o̱rɛ jɛ ba ji̱ kɔn ŋa̱c kiɛ ba ji̱ nhɔk, kumɛ mɛn dɔ̱diɛn ci wä thi̱n mɛn ci thia̱a̱c kiɛ mɛn ci wä kutdɛ, Ɣöö bi nɛɛku kɔn näk nɛy ti kɔn in jiɛn kudiɛn, ba ji̱ kulɛ ŋi̱c ɣöö ɛ ji̱ ram mi bumbum. Ɛn ɛmɔ cɛ gɔaa bä kɛ nɛɛku tin kɔn tin ku lɛ la naath. Ko näk ni gaat Nuääri, kä ŋot ɛ run, thilɛ mi gɔaa bä mi bi wä jek. Duŋ mi lat Nuääri cua gaŋ ni rɔ̱diɛn lo gaŋ kɛn cuŋkiɛn dɛr ɛ gɔaa. Cu nath in kɔn li̱w kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ nath in kɔn tin lat Nuääri. Nɛmɛ riɛk mi di̱i̱t, mi go̱o̱r Nuäär dee rɔɔdɛ, thiec kä ruaadɛ ni ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛn banɛ wä nhiam kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱pidiɛn kiɛ duɔ̱ɔ̱p bi gaat Nuääri bikɛ cieŋ kä mal kɛ jɛ ɛ duɔ̱ɔ̱pidiɛn. Kɛ ɣöö kä nath in kɔn tin ku defect ni ciaŋ kiɛ nath in kɔn in thia̱a̱c ni ciaŋ kɛ gaat Nuääri. Gat ni nath in kɔn bä tin luny jɔk bä kɛ SPLM-IO bä kɛ Nuääri. Kä nath in kɔn in jiɛn bä kɛ SPLM-IO bä tin wä kä South Sudan People Defense Force bä, piŋ Kiir bä kɛ Nuääri. Kɛn di diaal ti näk ni Nuääri. Rɛy wi̱n ti kɔ̱kiɛn, thilɛ nath ti li̱w kiɛ thilɛ ko̱r ti tɛɛr kɛn kɛ. Nath in kɔn in ti rɛy riɛk kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ Nuääri. Gaat, mandi̱ni, ŋuɛ̈tni, cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Bentiu kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, kɛ kui̱ ko̱r in ci tuɔɔk kiɛ kɛ ko̱r la tuɔɔk ni ciaŋ. Kɛn diaal ti bikɛ thuɔ̱k di mi thiec Nuäär, mi thiec ɛ rɔɔdɛ. Duɔ̱ɔ̱pidiɛn dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱pidiɛn dee Nuäär dee tekɛ mal kä ruaadɛ mɔni. Ci ma ɣöö bi raan bɛ tekɛ lua̱ŋ kiɛ bɛ tekɛ power. Dee raan dee ni ca̱r bä kɛ duɔ̱ɔ̱pidan dee gaat kiɛ dämani kiɛ nyäämani kiɛ mani, duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn wä nhiam kɛ jɛ. Nɔmɔ ɛ kɛl mi ci Nuäär ci jɛ nyan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛ riɛkdan tuɔɔk rɛy wec kä Unity kiɛ rɛy wec kä Bentiu kä Lɛr. Gua̱a̱th ɛ cala do̱ ɛn ko̱r ŋuɔ̱t bä wek kɛ mi bee rɛy rɛɛk, kä Unity kiɛ kä Bentiu. Nɛmɛ ɛ riɛk kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi jek Nuääri jɛ bec, kä ɣöö, kɛn ti diaal ti bakɛ ka̱p cuɔ̱ŋ nɛ kiɛ bikɛ thuɔ̱k nɛ. Dee Nuäärä dee kɛ rɔ̱diɛn thiec kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ni run li̱w ni gaat Nuääri. Ni nath kɔn nyieeny ma tin go̱o̱r kɛ lua̱ŋ bä ba kul ŋa̱c ji̱n ti kɛ pa̱a̱r bä kɛ Nuääri. Kɛn ni kɔn ni kɛn kɛ bä kɛ Nuääri. Kɛn diaal ti cikɛ rɔ̱diɛn lot, kɛ ta̱a̱ ciɛŋä min go̱o̱r kɛn ɣöö dee Nuäärä dee kɛn cieŋ kɛ jɛ. Ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr in kɔn go̱o̱r kɛ dee wee gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn, dee kulɛ mal cop. Kɛn dee ni ti cop kɛ ku da̱ŋ dhieec, kɛ dee ni South Sudan People Defense Force cikɛ kulɛ thia̱a̱c cikɛ wä kä SPLM-IO rɛy wec kä Unity State. Nɛmɛ, ɛ kɛl bä mi ca lat do̱ jak ko̱r kɛ ɣöö bɛ wee wä nhiam bä rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛn Ramadan ɛn ku ko̱r lɛ naŋ rɛy wec kä Bentiu, kiɛ kä Lɛr kiɛ kä Kaygaay gua̱thdan ti SPLM-IO thi̱n, ram kɛl ɛn ci thia̱a̱c. Simon Maguek, ɛ jɛ ram ɛn ci thia̱a̱c kɛ gua̱thdan kɛ jɛ ramdan ca lat do̱ Yɔn Mac kɛnɛ kuäär ɛn dan la raan commissioner rɛy wec kä Lɛr kiɛ rɛy wec kä Bentiu. Kɛn ti kɛn diaal, kɛ dup ti go̱o̱r ɔ dee Nuäär dee kɛ ca̱r thi̱n. Ɛn ɣöö kɛ naath South Sudanese, cä lun ɣöö bi dhɔrun bi jɛ pɛl. South Sudan ɛ man jɛn kä do̱r diaal. Mi cɛ ben cäŋ la naath ɛ cär. Ca bi go̱o̱r dɔ̱ŋ ɣöö dee run näk ni nɛɛku. Kä ŋot ɛ run ba mal ba jɔw lat ba lar dɔ̱ŋ ɛ duer. Kä jɛn ɔ ci dämuɔɔr ci yiëëdɛ ci bath ci yiëë thuŋ bath. Ɛn ɛmɔ kɛ rik ti di̱t, ti go̱o̱r guic mi gɔaa kä gaat Nuäär in kɔn tin pɛl kɛ kui̱ do̱r kä do̱r Nuääri bɛ tëk di kiɛ bɛ cieŋ di rɛy wec kä South Sudan kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kuɛn in gua̱th kɛ jɛn ta̱a̱m ɛmɛ, Nuäär li̱w ɛn in gua̱th. Riŋ mi di̱i̱t, der kulɛ go lɛt ci nath kɔn la diɛɛni kiɛ di̱t ci kɛn diɛɛr kɛ ŋuɛni kiɛ ci kɛn diɛɛr kɛ tëkdan dee tëk Nuääri kiɛ duɔ̱p in yɛn, dee Nuääri dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Ɛn ɣöö bi raan thia̱a̱c bɛ wä gua̱a̱th ɛmɛ, kä bi raan thia̱a̱c bɛ wä gua̱a̱th ɛmɛ, kä bi dämuɔɔr bi wä näk bi yɛt ɛ bath, i̱ ba ji̱ ku lɔ̱ɔ̱l yak run ŋak bumɛ. Nɔmɔ dee raan cuɔ̱ŋ kiɛ dee rɔ gɔaa. Kɛnɛ tiek kɛn diaal kɛ ti jiäk ti go̱r guic, kä nath in kɔn la Nuääri. Jɛn lɛr da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal. Bye bye.